Lukas 13, E yamada pa repentimentu. Awor na e mesun okashon, tabatin algun hende presente ku tabata kont'é di e galileonan, kende nan sanger Pilato a meskla ku nan sakrifisionan. I el a kontestá i a bisa nan, Boso ta kere ku e galileonan aki tabata pekadónan mas grandi ku tur otro galileo, pasobra esaki a pasa ku nan? Mi ta bisa boso, Nò. Ma si boso no repentí, boso tur lo peresé meskos. Òf boso ta kere ku e diesochonan ei, riba kendenan e toren den Siloam a kai i a mata nan, tabata ta mas kulpabel ku tur e hendenan ku ta biba na Yerusalèm? Mi ta bisa boso, Nò. Ma si boso no repentí, boso tur lo peresé meskos. I el a kuminsá konta e parábola aki, bisando, Un hòmber tabata tin un palu di figo ku a wòrdu plantá den su kunuku di wendrùif. I el a bin buska fruta na dje i no a haña nada. I el a bisa e kuidadó di kunuku di wendrùif, Mira, pa tres aña kaba mi ta bin buska fruta na e palu di figo aki sin haña nada. Kapi, pakiko e mester kaba ku forsa di e tera? I el a kontestá i a bis'é, Shon, lag'é para e aña aki ainda, te ora ku mi koba rònt di dje i pone gordura. I si e duna fruta otro aña, bon, ma si no ta asina, kap'é. Hesus ta kura un muhé tur doblá. I e tabata siña riba dia di sabat den un di e snoanan. I mira, tabata tin un muhé ku pa diesocho aña tabata tin un spiritu di malesa. I e tabata tur doblá, i di ningun manera no por a stret su kurpa. I ora Hesus a mir'é, el a yam'é serka dje i a bis'é, Muhé, bo ta librá di bo malesa. I el a pone su mannan riba dje, i mesora e muhé su kurpa a bira stret atrobe. I el a kuminsá glorifiká Dios. I e ofisial di snoa, indigná pasobra Hesus a kura hende riba dia di sabat, a kuminsá bisa e multitut, Tin seis dia ku hendenan mester traha. Bin anto riba e dianan ei pa wòrdu kurá, i no riba dia di sabat. Ma Señor a kontest'é i a bisa, Boso, hipokritnan, kada un di boso no ta lòs su bui òf su buriku for di pesebre i hib'é pa bebe awa riba sabat? I e muhé aki, siendo un yu muhé di Abraham, kende Satanas tabata tin mará pa diesocho aña, e no mester a wòrdu librá for di e kadena aki riba dia di sabat? I ora ku el a bisa esaki, tur su kontrapartidanan a keda na bèrgwensa, i henter e multitut tabata regosiá pa tur e kosnan glorioso ku e tabata hasi. Parábola di e simia di mòster. P'esei e ta ta bisa, Kiko e Reino di Dios parse, i ku kiko lo mi kompar'é? E ta manera un simia di mòster ku un hòmber a kohe i a planta den su hòfi, i esaki a krese a bira un palu, i e paranan di shelu a traha nèshi den su ramanan. I el a bolbe bisa, Ku kiko lo mi kompará e Reino di Dios? E ta manera zürdeg ku un muhé a kohe i a skonde den tres midí di haria, te ora ku esaki a bira kompletamente zür. E porta smal. I e tabata pasa dor di e statnan i pueblitonan ta siña hende, i siguiendo su kaminda pa Jerusalèm. I un hende a puntr'é, Señor, ta algun hende so ta wòrdu salbá? I el a bisa nan, Hasi tur esfuerso pa drenta dor di e porta smal, pasobra hopi, mi ta bisa boso, lo buska pa drenta i lo no por. Una bes ku e kabes di kas lanta i sera porta, boso lo para pafó i bati na porta bisando, Señor, habri pa nos. E ora ei e lo kontestá i bisa boso, Mi no sa di unda boso ta. E ora ei boso lo kuminsá bisa, Nos a kome i bebe den bo presensia, i bo a siña e hendenan den nos kayanan. I e lo bisa, Mi ta bisa boso, Mi no sa di unda boso ta. Bai for di mi, boso tur, hasidónan di maldat. I haya nan lo tin yoramentu i mordementu riba djente ora boso mira Abraham i Isak i Jakòb. i tur e profetanan den Reino di Dios, ma boso mes tirá pafó. I nan lo bin for di pariba i pabou, i for di nort i sùit, i lo sinta na mesa den e Reino di Dios. I mira, tin últimonan ku lo ta e proménan, i proménan ku lo ta e últimonan. Hesus su tristesa pa Jerusalèm. Na e mesun tempu ei, algun fariseo a bin bis'é, Sali bai for di aki, pasobra Herodes ke mata bo. I el a bisa nan, Bai i bisa e zoro ei, Mira, mi ta saka demoño i mi ta kura hende awe i mañan, i riba e di tres dia lo mi alkansá mi meta. Sinembargo, mi mester sigui biaha awe i mañan i otro mañan, pasobra no por ta ku un profeta ta peresé pafó di Jerusalèm. O Jerusalèm, Jerusalèm, e stat ku ta mata e profetanan i ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje! Kuantu bia mi kier a hunta bo yunan meskos ku un galiña ta hunta su puyitunan bou di su halanan, i boso no tabata ke! Mira, boso kas ta keda desolá pa boso. I mi ta bisa boso, boso lo no mira mi te ora ku e tempu yega ku boso ta bisa, Bendishoná ta esun ku ta bin den nòmber di Señor. Salmo 118, versíkulo 26.